Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, saflar paw dawqpaeq duqpur lavyiq-eu garkawv mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, yawrdeuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu tiqbyan tiqlof yani oe-eu ma laer aer-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, yawqha nae mrbanq-awr ngaeqlaeq-eu, mrbanq-awr mrlaeq-eu jeq Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq nawq-anr mrlaeq-eu iqbax-anr pyaeq-eu maqawq khawf, nuima narluf khawf yapyaeqnaeq mae. Aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Aerkhawf, nawmaf aqcawq nae mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr maqpyaeqnaeq laf-a. Smr jeq tiqjeq, iqbax pyaeq-eu-aq, armyav pov-aer khawf, yawqpov navluf maqgeur gar khawf, maqtanq sarlar-eu gar khawf yapyaeqnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, iqbax pyaeq-eu laer aer-eu heu-aq, tiq, jirjov maqcaw ni pyaeq-eu, nyiq, pafkuv-anr kaftaq-eu garnae pyaeq-eu, smr, smrcav nae paftawf taq-eu garnae puir pyaeq-eu hawr-eu, deuvcaev-awr pyaeq-eu, oeq, nuima par nar, nuima maqpar baw-eu mae. Ngaq, maqcae khof-eu arbar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, iqbax pyaeq-eu ghaq ghaqler mae. Iqbax maqpyaeq-eu ghaq, yawqhar yawqha smrcav paftawf-awr can-eu gar dur-eu mae. Kof jeq tiqjeq, iqbax pyaeq-eu heu pyaeqmawf lar-awr nae taef-aer pyaeq-eu maqngeur-a. Aqjox-aer lawrhawr khawf yapyaeqnaeq mae. Maqkuv yawhuiq 11 yawnyir 25, 26, yawhuiq 11 yawnyir 25, 26 lafkhoer aer-eu, Nawmaf yawf-awr guiqlanq sharluf ngae, tiqghaq nav-anr iqbax taqluf-eu gar nawmaf noeqdov lar nar, aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawmaf iqbax pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq mrlaeq-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Nawmaf aqcawq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq mrlaeq-eu iqbax-anr maqpyaeqnaeq laf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, janbanq janlaeq taq-eu jeq-anr jan tsaqlar-awq. Aqjox-aer yajan tsaqlar ta. Tiq tiqjeq-aq, jaqmyawf biqdzae-awr yawtsaq yawdawr yurgeuf-awq. Tsawrhaqzaq siqnya-eu hawr-eu puq haw mawr haw-euq navmaqtser, Miqyaer-euq dawq tsaq dzaeq dzaeq-awr yawtsaq yawdawr mae. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr hawr-eu mirtsaq-euq nuinoeq maeqnan maqngeur-eu, Miqyaer-anr khawr-eu Jarlif-eu dawq-anr cantae-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2, yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr khawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq maqcanr ler-eu jeq yawqjeq navluf, dawqtawvluf janbanq janlanr-eu jeq-aq, jaqmyawf mae. Oeq jeq tiqjeq, janbanq janlaeq-eu jeq heu-aq, daefzir khawr-eu yawqjir puq haw mawr haw-euq jawr-eu garnae khawf yanya mae. Ngaq jeq tiqjeq, janbanq janlaeq-eu jeq heu-aq, yawrcoeq-awr deuq-eu mae. Tiq, jan-eu ghaq baq-eu. Nyiq, tiq ghaq-anr-iq maqcawq ghoer nya. Smr, huiqnyir heu khoer laer maqtser pav nya. Oeq, Miqyaer-anr khawf aqcawq-anr khawf banq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq, ngar-aq, maqpoeq maqlawq maqmuiq nya. Tiq ghaq-iq ghawqshaq maqgaq-a laer janbanq janlaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqpoeq aqpiq-eu iqbax khawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq tiq tiqjeq-aq, aqdui-euq aqpoeq aqpiq iqbax mr ngae, larghov pan-awr aqdui-anr cawqkeuv le-eu yaqkhaer yaq-eu jeq bi urlar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawmaf tanqpanq aqma mawrkawr maeqshi maqya awbyav uqtaf, maqya tanq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, myavnav-eu Miqyaer tiq ghaq pyeuf ma. Ngaq-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr ngar khaeqnaeq ma. Aqyawfmaf-euq yaqzir oeqzir-anr keuvni ngar khaeqnaeq ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, iqnan nawr yadaq luf yashaq luf-eu yawqjeq yawqnavluf maqngeur-eu khawf, tiqjeq nav baqdanae khawf pyeufnya mae. Smr jeq tiqjeq, yaqkhaer yaq-eu jeq cawq-eu heudeuq-anr nae khawf siqlar mae. Tiq, ghawq-eu byaer-eu myaq-eu. Nyiq, yaq maqjawr le. Smr, maqbaw aqma, yaqlar. Oeq, nargawr myaq-eu. Ngaq, arsaq yawmuiq-aer maqshaq nya. Kov, ardzaeq-aer guv-eu. Siq, irsaq saq-eu. Yaef, aqbur aqli garkawv maqshawr-eu. Ghoeq, yanroer-anr noeqkeuv-awr noeqjan-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq nawq-anr caw tae luf nar, nawq-anr yawkhav-aer coeqlar-awr deuqlar nya mae. Tiq, nawq-euq aqpoeq aqpiq aqma aqda nae iqbax hawgeuf dzawgeuf taq-awr, mrmawf mrnya-eu jeq pyeuflar taq-euq mae. Nyiq, nawq-euq aqpoeq aqpiq aqma aqda nae iqbax mr-euq lof-aer, nawr khawf bimr nyani tiqjeq nav canr-awr gheular luf-eu mae. Smr, aqpoeq aqpiq aqma aqda-anr caw tae-awr caw jaq-eu naef nawq-anr khawf caw tae-awr caw jaqlar nya-eu maqsiq tawr la. Ngaq jeq tiqjeq, guqjaq lar-eu hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae bibuq ir-eu laer, Miqyaer Yeqsur Kali-anr bi kamq shir le-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 13, yawhuiq 3 yawnyir 13, Kali aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-eu mirnae, zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yeurlif khoertav kharkamr shir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yaqkhaer yaq gar daqluf-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 23, yawhuiq 21 yawnyir 23-anr hawsher. Kof jeq tiqjeq, aqdui Yeqsur-anr jan-awr iqbax sharpyaeq ngae, guqjaq lar-eu jeq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae buq-ir law-ir nya mae. Aqpoeq aqpiq deuq nae mr-euq iqbax hawr-eu yaqkhaer deuq yawqha khoertav maqbi keuvle ni, maqbi caw jaq larni, deuvcaev dzae-eu gharduq guiqlanq shar-eu. Tiq, Aqda Miqyaer-or, ngar ngaq-euq aqpoeq aqpiq aqda aqma hawr-eu ngaq-euq iqbax-anr aerdov-awr sharpyaeq ma. Nyiq, iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu heu ngar yaq pyeufngae nae ngaq-anr bi keuvle-euq aqyawfmaf nae mr-euq iqbax hawr-eu yaqkhaer-anr ngar pyaeqnaeq ma. Smr, Aqda Miqyaer-or, ngar iqbax heu-euq lanrju-anr pafluf-eu mir-a laer aerdov jadov-awr iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer shar-eu ma laer yashar mae. Oe, ngar laeq-ir ca-ir-awr iqbax heujeq mr-euq iqbax-anr yawqhar yawqha khawf iqbax pyaeq-eu ma. Ngaq, ngar iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu heu-anr ghawqcaev caev-awr, yaq-euq zir-anr khawf maqbi keuvle ni deuvcaev ma. Kof, ngar Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae buq-ir law-ir-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq laer yashar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nar-awr nuima baw-eu jeq taqler ni lavsav-awq. Tiq tiqjeq-aq, nawr nuima nar-awr nuima baw-eu jeq dawqtawvluf-anr Miqyaer bi taqler mawf mae. Nuima nar-eu nuima baw-eu taqler-awr nae taef-aer, Miqyaer-anr aqcawq-anr hawr-eu yawqhar yawqha-anr gaqnya-eu taefmae. Gaq mirnae taef-aer Miqyaer-euq gar mrnya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima nar-awr nuima baw-eu heu-aq, nuima lavnar nuima lavbaw naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awr, janbanq-eu jeq jantsaq-awr, Miqyaer nae nuima nargar lavsav taq-eu jeq khageuf-awr nae taef-aer, nuima nar-awr nuima baw-eu taqler nya-eu taefmae. Smr jeq tiqjeq, nawr nuima nar-awr nuima baw-eu Miqyaer-anr aernaeq-awq. Miqyaer maqyanq ler-eu uqtaf, nuima maqpaer-a. Nawq-anr ghawqshaq gaq-awr lavsav taqnaeq laf-eu laer, Miqyaer nawq-anr dawqluf mae. Oeq jeq tiqjeq, sanqpaq Daqbir aqyawf-euq nuima lafkhoer khar anr-eu jeq Miqyaer-anr dawrcoeni aerdov naeq-eu lof-aer, nawr khawf mr hawsher. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 42 lafkhoer aer-eu, tsofngaer ni ghae-eu lawrgawv-anr khaqcaev nuikhanr jav-eu lof-aer, Miqyaer nawq-anr ngaq-euq saflar aqmyanluf nuikhanr jav-eu ma. Ircuf maeq duidui-eu lof-aer daefluf-eu ngaq-euq Miqyaer-anr ngaq-euq saflar maeqluf-eu ma. Ngar nawq-euq maeqshi lekeuv-awr, aqmyan uqduq yatanq ler nmr laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18 ceurghoe, yawhuiq 4 yawnyir 18 ceurghoe lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Khoermirnae, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu laer aqyawf ngaq-anr cir saevdav laf-euq mae. Paftawf taq-euq tsawrhaq-anr pyaeqnaeq-eu garkawv maqaer, myavbaef baef-eu deuq myavnuiv mawrlar-eu garkawv maqaer, dawqmaeq maeq-ir-awq laer aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae. Khoeruqtaf, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq-anr bibuq-ir ni maqaer, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-eu arkhof tiq khof-eu garkawv dawqmaeq maeq ni maqaer, aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 61 yawnyir 1 hawr 2, yawhuiq 61 yawnyir 1 hawr 2-anr haw-awq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 23 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bof-eu yawbof-eu yawsanr mae. Ngar tiqjeq-iq loq-eu maqjav-a. Nyoerjawf ni ghae-eu gardzaq duq-anr aqyawf ngaq-anr bi yuflaf-awr, nuisar ya-eu lawrbaq dawqpae aqyawf ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Ngaq-anr ghaq yawshuif bif-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli ni aqyawf ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Nuima cawqpav-ir-euq deuq-euq marnar markhaeq-anr aqyawf lavtaq naeq-awr, markhaeq-anr lanrcuf naeq-eu mae. Aqdui yadaq paq-aer ghae-eu shaqzanq dawqtawvluf, aqyawf nae daq dzeur jir-euq mae. Aqyawf kharya daq-euq shaqzanq dawqtawvluf, Miqyaer nae khaeq-eu nga laer aqdui noeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, iqbax pyaeq-awr nuima kharnar-eu Miqyaer-anr anaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdoer khawr-eu yaqkhaer yaq-eu dawq deuvcaev dzae-awq. Tiq tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr laer aer-eu ghaq-anr ngar iqbax pyaeq-awr, ngar nuima maqpar cawv ma. Ngaq jeq tiqjeq ngar nuinoeq-eu dawq heu nae bi uvtaeq taq-awr daefluf-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awq. Nawr iqbax pyaeqnaeq laf-eu gar ngar hageuf ma. Smr jeq tiqjeq, ngar nawq-euq baoq-anr ghoe-awr, naef Saqdaq-eu dawq hawr-eu nuinoeq heu yur-awr, maqbi khoeqni ghawqcaev caev ma. Oeq jeq tiqjeq, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr nae, naef Saqdaq-eu gar-anr lavcawv jir-awr paftawf taq-euq smrcav deuvcaev jir ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq laer ya aer mae. Naef Saqdaq muiqgha lar-eu gar ghaqler-eu tiq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq-eu gar lavcawv-eu laer oe-euq mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq naef Saqdaq-eu yaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq yawbae ngae nae iqbax mrluf-eu mae. Khoermirnae, naef Saqdaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer Miqyaer-euq yaqyo dovle-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur lafyaq khoertav kamr shir ngae, naef deuq hawr-eu naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Yeqsur naeq-anr ghaqler-euq lof-aer, Yeqsur-anr janlar ngae, aqdui Yeqsur jawr paw pyawqlar-euq mirnae, aqdui ghae naeq-anr ghaqler-euq ma. Yeqsur-anr jan-eu Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-anr ghaqler nya-eu mirnae, jan-eu deuq ghaqler-eu lof-aer ghaqler ni daef-awq. Smr jeq tiqjeq, jan-eu Kalizaq deuq naeq-anr taedov nyani, bisiq bimawr nya-eu jeq janrnya-eu baoq jav mae. Oeq jeq tiqjeq naeq-anr tae ngae, heudeuq taqjanr, taqgur, taqsaqdawr, taqcawq taq, taqyanqler, taqcawq guv-ir naeq-anr tae ngae, tiq, aqcawq-euq iqbax pyaeq-awq. Nyiq, yawqha-euq iqbax sharpyaeq-awq. Smr, aqpoeq aqpiq aqma aqda-euq iqbax sharpyaeq-awq. Oeq, yaqkhaer yaq-euq cawqjaq-eu deuvcaev-awq. Ngaq, aqdir buq-ir mawf-eu nuima anr-awq. Kof, naef saqdaq jaqmyawf nga laer taqngaer. Siq, naef maqcaevdov-euq khoerkeuvni lavcoeq-awr taedov ghae-awq. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. aqyamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserbavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, sawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserbavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, sawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, sawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, sawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Sawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer jir-awr, sawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.